Tripura hasteni bagui interlocutor songjaka hnai saiman phana official songjagya khani bagui tabok jora khas ranglaiman nukjakya naisinglaiwini tongkho Bubagrani sengkrak Tripura mothani sengkrak rok. Tripura hasteni bagui interlocutor official songui writing rojakya hingke hunger strike khainai hnai hor bisingo no nailaikha hathai kotoro. Belai khairok ma sengsake Phwirang kokjagwi khoroksa thwikha tei khorokchi sago dukhomanka Fatikrayni Rajkandi kamio thwinaini mung Dy Debbarma hnai saiman jakha. Kirima sengsapate menghaini hai nukjak phiwkha hasteni lephungani rammohon parao snamjak yak bai snamjak bom manmani koktama khoroksalo. Manipur soba kotor ongkhorlaijak inalat permit bai simi engya NRC nangnai hnai lahar ongkhorlaijak Manipur hasteni lukurok sobao. Tripura mothani engai haini hai soba khaijak manukjak thwikha assembly wo kokborok no roman script bai maseinai hnai sanlaiwi soba khaika Tripura mothani MLA rok. Bharat hakotor haphangni engai Rahul Gandhi no kwataria kana bagui dage thani wo kok phirok mungrokha Rahul Gandhi. Rahul Gandhi ni sakawo mohayo hanang penang khaijak mano sajakya khadulaiwi nukjagui tongo haste ganangui tei nukjagui tongo Tripura haste bo khorangti salaimani. Tripura Assembly wo BJP IPFT haphangni engai bill kaitham ti sajakha ar bisingo belaikhe kok sajakha phekjaknai manei no kaskona bagui bo. Israel hakotor bo hor basalaimani nukjagui tongo choba Montri bokrok Netanyahu no yakar di hnai khorangti salaijak arni lukurok.